Экии, мээң адым Уго Кастро. Мен Бразилиядан мен. Четтирдим.